Ajikali market te notun cooking oil, Swat mustard oil koi kena Chumukedima te punchi kena ase. Reasonable price aro pure organic ase koishe. Swat mustard oil tu Assam pra bona laga ase koishe aro customer khan bi kinibole mon ase koile Diphupar P Daily Market Chumukedima te pai jabo. Aibi details sabo reporter Adona Lode. Kali dunia te kun cooking oil nakha laga ase, sob manu bi khai. Sabji bhal hobo na bia hobo na, etu cooking oil laga opor te bi ase aro pakha laga opor te bi ase, obviously. Aro itia market te hoile bi alag alag companies khan etu cooking oil bi introduce kuri kena ahi ase. Bishi competitive hoi ase aro moikhan ekta jani paise ki itia Nagaland te bi, especially Dimapur te etu ekta cooking oil Assam pra bana laga Swat koi kena tahan etu introduce kuri kena market te bikhabole laga ase. Especially etu Assam pra bana laga ase koise de. To ajikali market te ani kena tahan etu wholesale opor te bi retailer khan ke bi etu tahan introduce kuri kena etu Swat laga mustard oil bi market te jabole laga ase. Etu opor te moikhan itia yate main distributor Dimapur te tai ajikali ani kena tai distribute kuribole ase. Aro etu Swat mustard oil laga opor te hoile bi ekta duita jani sabo differences ki ase, market price bi ki ase, etu yate moikhan logote main distributor bi ase, to distributor logote bi moikhan ekta eta kotha kuribo. Market te apni jana nisna market te mithatel etu mustard oil hoibi alag alag company bishi ase. To apni khan etu itia introduce kuribo laga tu etu ki pra, asol tu ki laga, ki pra bana laga ase aro ketia pra shuru kuri kena apni khan itia market te etu mithatel tu dibole ase? Acha, asol tu etu ami khan etu asol tu ghor te factory pra banai ase. Aro etu tu 2 mahina, 3 mahina ena hoise ami khan shuru kura tu. To ami etu mustard oil etu ana tu, matlab ami khan Nagaland te bishi tel cholai, bishi jaga te bishi item tel cholai na, engine bi ase, brand ase, alag bi brand ase, hoile bi manu bina chemical pra eku nabonai. To ami bhabna tu, ami bina chemical pra etu tel tu, bina chemical pra ami na, etu Nagaland te ekbar ani sabo. Naga manu ekbar khai sale, taila taste, taila kiba health tu ekta alag hobo to na, etu karne ami etu koa la tu alag tel pra etu best ase. Kene etu tu pure. Ami khan nijor ghor te mill khuli na etu banala ase. Matlab tate eku chemical nai. Apni kina khale bi, kina check kurile ete chemical napabo. To apni la sehat tu, apni la gao tu bhal thakibo etu khaise koile alag para bi. Alag tu dam bishi bishi la hoile bi, etu dam iman nai. Etu la MRP hisab te dam na hoile bi hoi jabo. Manu tu MRP tu ete ami khan tu government para 190 dina ase. Hoile ami khan etu kote kote jale apni retail te dukan khan te 160, 150, 170 pabo. Kena ase etu government para dina ase hoile ami khan tu sosta para dia ase. Kena etia ami khan introduce kuri ase etu khan tu. To aro etu tel tu ene apni khan khai na khushi pai koile tu apni khan piche mangibo, etu na moi etia olop he ani na ase. Ani na ene Nagaland te ekbar bhag kuri sabo koina etu etia ani na kiba kura la ase. Acha, thik ase, apni etia main distributor hobole ase to wholesale pra moikhan etu retailer khan kini kena aro bikhabo koile wholesale pra 1 liter ke wholesale pra apni kiman dibole ase? Ami khan tu etu main ami khan ekdom last wholesale tu ami khan ase first time tu na. To ami khan la etu pra jaise koile tu 125 giribo 1 liter te. Aro alag pra loise koile tu manu olop 5 taka 6 taka khabo. Hoi, 5 taka 6 taka khabo hoile bi ami khan pra loise koile tu 125 giribo 1 liter te. To etu ase aro retail tu alag te retail bika, ami khan tu khali wholesale ase. Etu wholesale dibo, retail tu etu nade. To apni khan box loile bi, single piece loile bi, 125 pra etu ami khan lote pai jabo. Etu ase. To etia apni khan etu Assam pra ase koise, to alag states te bi apni khan etia distribute kuri kena ahi ase na, na etu Nagaland te etia Assam piche te Nagaland te first ase? Oh, etia Assam piche Nagaland first ase. To Assam te to etu pura chola nai hoile bi jai ase, etia to pura jaga te jai ase aste aste para. Aro etu Nagaland te bi anise etia. To Nagaland te cholise, Nagaland bi pura te jabo. Piche te alag te phale loi jabo. Etia 2 mohina hoise to government pra bi etu sob approve kuri kena apni khan cholai ase na? Ekdom government pra approve kuri na taila MRP government pra banai lise ami khan la tu. Matlab ete eku alag ami khan seal maribole naparibo. Ete etu government pra banai ase MRP, ena pra ami khan cholabo lage. To etu na ami khan tu etu tu ekbar ete ana la. Aro Assam te ki rate chola ase ami khan ete bi etu rate pra anise. Extra rate hala nai to. Swat laga ine alag khan bi alag tel khan bi khai kena ahi ase. To alag tel la aro etu mas apni la Swat laga tel ki difference pabo moikhan yate? Moi kobole thaka tu difference tu etu na ami kobole thaka tu ami khan bishi tel khai. Hoile bi ki ki dam dam la tel bi hobi, brand dangor dangor hoile bi chemical thakibo. To tate tu chemical dhala te tu taste bi iman nahabo, gao bia hobo. Bishi khaile healthy bhal nahobo. Aro etu karne ami etu pure ase. Etu apni sabji te bi taste hobo. Sabji te bi taste hobo aro khaise koile gao bi eku bia nahobo. To etu karne ami khan la etu tu ami khan bhabna tu etu best ase, sob tel nohoi. Kya na ase koile tu etu chemical nai. Etu tu ekdom pure source para ami khan banai kena etu Nagaland te ani ase. Apni sorso koise, mane etu lai pata la nohoi? Nai, nai, nai. Sorso etu alag ase, sorso guti ase etu tu. Acha. Etu sorso kheti kore. To etu khali pure sorso para ami khan direct ena para banai loi. Acha. Aro ene etu apni eta alag alag jaga te lobo koile tu, matlab alag jaga te pabo koile na etu na, etu kobi ene dam tu alag hobo pare. Hoile bi main ami khan lobo koile tu, matlab ami khan tu tat para ki rate ase, etu para etu rate he hodai pai thakibo. Etu karne. To, itya apni laga dukan etu Diphupar B pra apni main store kuri kena apni tate pra ahibole manu khan ahina kinibo koile apni la dukan te ahina kinibo lage mane. Moi la dukan te ahina kinibo lage. Alag jaga te napabo kene first moi ani ase. To etu na alag jaga te kote bi napabo eta wholesale tu. To ami la etu dibo kena kote kote ahile bi ki contact kurle ami la eta ahibo lage, ami etu para di thakibo ase. Thik ase. Ine Dimapur aro Chumukedima te thaka khan bulk lobole mon ase, carton carton lobole mon ase, to apni delivery bi dibole ase na, na itya karne tu yate ahina lobo? Itya tu ami khan delivery dibole time nai, olop digdar ase. To etu karne itya nimite tu ami khan tu etu para ahina lobole ekbar kuri ase. Piche te age te time te ami khan manu rakhi lobo delivery nimite, etu time te delivery dibo paribo. Itya tu olop digdar ase, delivery napare. Etu tel tu apni khan kha lage tu najanibo kene ami khan la notun brand ase. Ekbar ekbar khai sabi. Etu la dam tu iman nai. Ekbar khai sabi aro khai na taste hoile apni khan cholabo, nohole tu ami khan la tu apni khan ekine khabole tu kam nai. To screen te moi la number di di ase, ete pabo koile tu pabo, aro sob dukan te bi apni khan pai jabo, eta tu retail te pabo, hoile bi wholesale tu ami logote pai jabo. Ami la number tu enika ase, 9233605813, etu moi la number ase. Etu number te contact kurina apni khan tu ahibo paribo, ahibo parina etu para lobo paribo wholesale tu. Thik ase. Itya notun ase, to try kuri kena kha piche te bhal ase na bia ase, etu tu janibo. Hoile bi age te koa nisna, etu main distributor pra koa nisna, 2-3 months age te taikhan etu introduce kuri kena itya Nagaland, Dimapur te bi taikhan aro dibole laga ase. Yate itya 1 liter la taikhan etu MRP dia hisab te tu 190 likhi na ase. Hoile bi wholesale pra loise koile taikhan itya 125 pra dibo koise. To 125 pra loa piche te apni khan etu retailer khan kinika hisab te bikhabo, etu tu piche te jani jabo. Kintu itya nimite 125 na, 125 te etu taikhan dibo koise, half liter la bi ase. Aro ekta itya ekbar hudibole pahorise, itya notun ase, eku offer ase na nai? Itya tu ami khan free ene khuli ase, itya tu offer eku dia nai, dibo eku nohoi. Hoile matlab itya tu etu khali etu advertise nimite ana la ase, manu ekbar khai sabi kene ase, kene etu la taste alag ase, pure ase na, etu la taste alag ase, aru manu kha piche ene jani jai pure tu. Etu ene ekbar itya di ase, piche te eku de dibo, ki ki offer hoile ami etu de dibo piche te. Chola piche tu ene pabo, etu ase. Thank you. Bisi bhag notun khulise koile offer manu expect kuri thake to, hoile bi anyway, offer nadile bi taikhan MRP dia hisab te 190 na, 190 likhi na ase, hoile bi 125 pra taikhan etu dibo koi ase. To try kuribole mon hoile yate Diphupar B, tai laga contact number bi itya moikhan screen te di dibo, aro enika hoina interest aro try kuribole mon hoile tai ke contact kuri kena nohoile bi yate Diphupar B te ahi kena etu apni khan try kuri sabo, aro moi ke bi aji try kuribole dibo na nai, etu tu najane, hoile bi ekbar try kuri na moi bi apni khan ke review dibo. Moi Adonai Harry with camera person Johnson for Hornbill TV, Diphupar B.